Abemi boMzantsi Afrika kumele bazilungiselele ucimicimi wombane kobubusika, kodwa umlawuli oyintloko wequmrhu eliphehla umbane kweli Eskom, umnumzana Andre de Ruyter, uthi lo cimicimi iza kuba ziintsuku ezintathu kuphela. Eli qumrhu lombane alicacisanga ukuba uza kuba kweliphi inqanaba locimicimi. UEskom ukwavakalise ukuba ugxile kakhulu kwinkcitho nangona ejongene nomngeni ofana nokubiwa nokonakaliswa kwezixhobo zokusebenza. Ezi zindaba ezimnandi kubemi beli loMzantsi Afrika nanjengoko sele bungena ubusika. Nangona ucimicimi wombane iyinto engasoze siyibalekele, eli qumrhu liphehla umbane lithi ucimicimi wombane soze luvakale ulwamvila lwakhe kweli ityeli, yaye iza kuba ziintsuku nje ezintathu kuphela. What has helped us the last 8 weeks doing these urgent maintenance, short-term maintenance, when we ran the model again, we are now forecasting 3 days of stage 1 load shedding over the winter period that is coming. Nangona ziminxi iintshukumo kweli, uEskom uvakalise ukuba sele ephulukene nezigidi ezimbini zeetoni zamalahle. We have seen about 2 million tons drop in terms of the coal that we were supposed to burn. So obviously that came with some other challenges as well. Eli qumrhu lithi liza kugxila kakhulu kwingeniso yalo kwelinge lokunqanda ucimicimi wombane. We have exited some 184 senior executives from the organization through a voluntary severance program. So that has been a success in reducing our wage bill. Le ngqonyela yakwa-Eskom ikwavakalise ukuba bangama-21 abasebenzi beli qumrhu esele benentsholongwane yecorona kwiphondo laseNtshona Koloni. Eli qumrhu lithi liqulela ligangatha ukuqinisekisa ukuba umsebenzi uyaqhuba.